Yu abi Samuel toch? Oh, all praises. Da buku fu 1 Samuel 2, vers 6. Masra kiri. Wacht even. San psa? Masra kiri. Gi den sma san no sabi, na Gado e kiri yu. That's right. Èn a meki suma kisi libi. Na Gado e teki a ati-oso. En de dokter heeft je geholpen, na Gado meki a man yepi yu. Want wan tra dei, a sem Gado, a sem datra dati e kiri yu. Yu e begrijp? A man e teki wan handeling san o kiri yu. Ma na Gado e gi a man opdracht. Yepi a man disi, kiri a dati. Leisi. A saka suma go na grebi. Na Gado e saka yu go na grebi. Leisi. Èn a meki den komopo fu drape. Masra meki suma kon pôti. Wacht even. Suma e meki den pinaman? Suma meki ala den bedelaar ini a foto? Masra meki suma kon pôti. God doet het. Dus te Gado taigi